Nyob zoo cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg saib sawv daws. Hnub no kuv yuav coj nej nrog kuv thiab peb mus ncig thiab mus saib txog ob lub pob zeb. Ob lub pob zeb no yog muab ua zoo saib no ces nws kuj zoo li ob tug tsiaj na yom. Ob tug tsiaj no ces nws zoo txawv nws los ib yam, tiam sis yog koj muab ua zoo saib no ces ib lub zoo nkauj me ntsis ib lub na. Yog li ntawd kuv vam hais tias thaum nej cov phooj ywg nej saib tag ob lub pob zeb no lawm, nws yuav muaj kev zoo siab ntau tshaj nyob rau ntawm nej na. Thiab ob lub pob zeb no tej zaum nws nyob ntev los lawm, nws yeej thaum ntuj tsim teb raug tej zaum nws ib txwm nyob los lawm na. Es kuv xav hais tias kuv yuav caw nej nrog kuv peb mus saib lub ua ntej no na. Lub ua ntej ces kuv hais qhia rau nej cov phooj ywg tias tsis yog nyob ntawm peb lub zog lawm. Lub uas nej yuav pom ua ntej xub xub thawj saum no no ces nws yog nyob rau lub sab Tiaj Suab lawm na. Puav leej yog nyob hauv peb tib lub nroog xwb tab sis mas nyob rau sab Tiaj Suab lawm. Ho lub thib ob los no ces nyob rau hauv kuv lub zog kiag na. Kuv lub zog kuv qhia kiag rau nej cov phooj ywg hais tias nyob rau hauv kuv lub zog Hav Nplias. Kuv nyob rau sab hav ntoo lawm, lub zog Hav Nplias no ces tuaj txog rau peb sab hav ntoo no ces muaj tib lub xwb na. Es kuv caw nej cov phooj ywg sawv daws ho tuaj nrog kuv peb mus saib ob lub pob zeb no saib nws zoo nkauj npaum li cas. Lub thib ib no ces yog lub no na yom. Lub uas kuv yuav coj nej mus saib lub thib ib no ces yog lub uas zoo tsis tshua them. Dhau ntawm lub thib ib no no ces kuv caw nej sawv daws ho tuaj nrog kuv mus saib rau lub thib ob na yom. Lub thib ob ces nws ho tsuas yog lub no na. Lub thib ob no ces ho tsuas zoo nkauj me ntsis thiab tsheej ib tug tsiaj me ntsis lub thib ib lawm. Nej cov phooj ywg tsis hais tus nyob deb nyob ze, kuv xav hais tias thaum nej pom ob lub pob zeb no lawm, nej kuj xav tuaj kom txog ob lub pob zeb no thiab. Muaj ib lub, lub thib ib ces cov phooj ywg twb tuaj saib ntau lawm, tsis hais phooj ywg Hmoob los phooj ywg Nyab Laj los yog Puab Yib, los yog cov neeg txawv teb chaws lawv yeej tuaj saib coob kawg li lawm, kev du lug xwb. Ho xws li lub thib ob no no ces hais qhia kiag rau nej cov phooj ywg tias nws yeej tsis tau muaj leej twg tuaj pom na yom. Vim rau qhov tias nws nyob deb zog rau ntawm kev lawm thiab ces kuj tsis tau muaj leej twg tuaj pom, tab vam thiab cia siab tias nyob rau lub xyoo tom ntej no tej zaum yuav muaj neeg tuaj tsham txog lub pob zeb no thiab. Caw nej cov phooj ywg sawv daws ho nrog kuv peb mus saib txog ob lub pob zeb no ua ke na. Vam thiab cia siab tias nej saib lawm nej yuav lom zem thiab yuav pab tau nej txoj kev kaj siab lawm ntau. Es tsis tham ntev tham ntau lawm, peb ua ke mus saib ob lub pob zeb no tau na. Nyob zoo cov kwv tij thiab cov niam cov txiv los yog cov phooj ywg saib saum huab cua los yog saum YouTube no na yom. Ntawm no ces yog lub thib ib uas kuv twb tau tham hais tias lub no tsis yog lub nyob rau ntawm peb lub zog, nws yog lub nyob rau sab Tiaj Suab. Uas tuaj sab ntawm no saib ces ua zoo saib lub pob zeb no nws kuj yog ib lub zoo nkauj thiab xws li ib lub qhov ncauj tsiaj dab qhov tsi ne yom. Tab sis yog tuaj sab no saib ces nws thiaj li zoo xwb. Ho nws tuaj rau sab no saib no ces nws kuj yog ib lub pob zeb mus ncig ua si lawm thiab xwb. Rau qhov hais tias lub rau sab peg ces nws tuaj cog kiag rau ntawm lub no ib sab lawm. Ces nws kuj yog ib lub pob zeb uas nrov npe thiab muaj kwv tij neej tsa los yog muaj mab muaj suav tuaj saib lub pob zeb no yam coob kawg nkaus li thiab. Tab sis nyob rau lub sij hawm uas kuv mus thaij no no ces xws Xws li nyob rau hauv lub caij muaj kab mob COVID-19 lawm thiab na yom, ces kuj tsis muaj kwv tij neej tsa los yog kwv tij mab sua tuaj thaij lawm. Ces kuv tuaj ntawm no, kuv coj kuv tus me tub thiab ob leeg tuaj, ces kuv thiaj li tuaj thaij tau me ntsis li no coj los tso rau peb cov phooj ywg uas nyiam nyiam ua YouTube thiab tshwj xeeb yog tus phooj ywg nyiam mus ncig teb ncig chaw. Yog leej twg ho tsuas nyiam thiab xav tuaj ncig tej thaj chaw no no los tej thaj chaw no nws yeej tsis paub qub rau peb cov ua YouTube na yom. Tsis hais koj kuv los yog leej tug twg, yog koj txoj kev npau suav koj xav mus ncig teb ncig chaw ces twb yog koj xav mus ncig tej thaj chaw zoo li no. Kuv coj nej los saib lub no xaus li no, caw nej ho tsuas nrog kuv peb mus saib lub thib ob na. Nyob rau lub ntawm no no ces nws yog nyob rau ntawm peb lub zog kiag na, nyob rau hauv kuv lub zog, uas kuv lub zog muaj lub npe hais tias Hav Nplias no. Lub pob zeb no cov kwv tij Hmoob lawv kuj cog txiv thiab lawv ua pob kws rau ntawm ib ncig no lawm. Ces ua rau lub pob zeb no nws kuj tsis tshua zoo thaij pes tsawg lawm thiab. Tab sis kuv xav hais tias nyob rau lub hlis 10 thiab lub hli 11 uas cov kwv tij Hmoob lawv sau tej pob kws coj mus cia tag lawm, lub pob zeb no nws yuav yog ib lub zoo nkauj kawg na. Nyob rau sab no ces saib nws yeej yog ib lub taub hau tsiaj tiag tiag na yom. Thiab kuv yuav nce mus tuaj saum no tsus los yog thaij rov rau hauv. Nyob rau sab qaum zeb sau no ces nws kuj yog tiaj tiaj li no lawm thiab xwb. Nyob rau nram no no ces cov kwv tij lawv cog tau tib hav pob kws ntom nti lawm xwb ces kuj tsis zoo thaij pes tsawg lawm. Tiam sis hais txog lub pob zeb no no ces nws kuj tsis tau muaj npe na. Yog hais tias nej cov phooj ywg leej twg ho tsuas xav tis npe rau lub pob zeb no no los kuv kuj xav thov kom sawv daws ho tsuas pab muab lub pob zeb no tis kom nws muaj ib lub npe thiab. Raws li kuv saib no ces lub pob zeb no nws tsuas zoo li ib lub taub hau ntses xwb. Tab sis nws kuj yog ib lub pob zeb uas muaj ntsis zoo nkauj nyob rau ntawm peb lub zog no thiab. Yog hais tias muab lub pob zeb no tu zoo zoo ces tej zaum nws tseem yuav zoo tshaj qhov no thiab na. Coj peb ho rov mus tuaj nra saib rov tuaj na yom. Nyob rau sab ntawm no no ces raws li kuv muab saib mas xws li yam li uas yog muaj xob tua los yog muaj dab tsi tua, sab no ntais tag lawm na yom. Sab no ces ntais tag lawm. Ib pliag kuv yuav coj nej mus saib cov pob zeb uas ntais pawg lug nyob rau hauv qab lub zeb no na. Yog hais tias lub no nws tsis ntais mas nws kuj yog ib lub pob zeb uas muaj qhov ncauj zoo kawg nkaus li hab. Tab sis nws ntais tag lawm ces thaij tau zoo li no lawm xwb. Ces nws kuj, sab no ces kuj tsis zoo lawm vim lub pob tsaig hauv nws poob lawm ne yom. Ces raws li kuv txoj kev xav thiab nyiam ces xav kom sab hauv nws nyob du lug. Cov pob zeb uas saib xws li yog ntais ntawm sab ntawd los ces nyob pawg lug rau hauv no xwb na. Saib cov pob zeb no ces yeej tsis yog tias nws ib txwm nyob rau hauv no. Saib mas nws yog poob los txawb rau hauv no lawm xwb, vim nws twb tsis yog cog rau hauv ub tuaj lawm. Ces kuv xav hais tias cov pob zeb no yeej yog poob saum lub no los lawm thiab. Xws li thaum yav tag dhau los tej zaum lub pob zeb no nws kuj yog ib lub pob zeb ciaj sia, ces thiaj li tau poob li no. Peb mam sib ntsib dua na yom, leej twg xav saib los kav tsij tuaj nrhiav na.